Аефир аҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара ҳарзааҭгылоит амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иактуалтәу атемақәеи. Уажәазы сколлега Альбина Жьиԥҳа иаҳлырдыруеит ари амчыбжь азы хра злаз, иҵоураз ажәабжьқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥснынтәи ацареи Аԥсныҟа аареи рзы азакәан. Азакәан инақәыршәаны дарбанызаалак азин имоуп қәыԥсрада атәыла алҵра, иара убас шьҭахьҟа ахынҳәра. Ари азакәан Аԥсны Жәлар Реизара иаднаклеит декабр 29 рзы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иара убас инапы аҵаҩит аҳәаа нырцәтәи атәылақәа руааԥсыра Аԥсны рыҟазаара азин ҭагылазаашьа азакәан. Ари азакәан ишьақәнарӷәӷәоит атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыра Аԥсны ирымоу азинтә ҭагылазаашьа, иара убас иҳәаақәнаҵоит урҭи аҳәынҭқарратә мчрақәеи. Очамчыра араион анапхгара азҿлымҳара ҷыда арҭоит араион ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа. Џьгьарда ақыҭа инхо ахшара рацәа зааӡо Гәыԥиа рҭаацәара ааигәа ирызнаган араион биуџьет ахарџьала иаахәаз аҩнымаҭәа. Ааигәа ари аҩнаҭаҟны иҟалеит арыцҳара, иԥсҭазаара далҵит 4 шықәса зхыҵуаз рыҷкәын хәыҷ. Ҳәарада, ахшара рацәа рааӡара ауадаҩрақәа маҷымкәа иацуп, аҩнаҭа аԥшәма џьаргьы аус иуӡом. Абарҭқәа ҳасаб рзуны араион анапхгара аҭаацәа рацәа аҩнымаҭәа рзаархәеит. Иара убас ари ҳазҿу араион анапхгара иҟарҵаз ацхыраарала асоура иахҟьаны зыҩны еилаҳаз аҭаацәара ирыздыргылеит аҩн ҿыц. Сынтәатәи аӡынразы иауз асы ззымычҳаз аҩны анеилаҳаз Гәабзиара Уашәыроу Ҭаниа рҭаацәара хыҵакырҭада иаанхеит. Царҭа анырмоу дара еибганы инхаз амаҵурҭа иҩналеит, аха уи аамҭалоуп акәымзар, акыраамҭа анхарҭа ҭыԥ ахархәара иауӡом. Очамчыра араион анапхгара рыдҵала Ҭаниа рҭаацәаразы иргылоуп 38 ԥшьыркца иҟоу ҳаамҭа иақәшәо аҩны. Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Игор Ахба хымштәи усутә визитла Алада Новгород даҭааит. Имҩаԥысит аобласт агубернатор Валери Шанцеви иареи реиԥылара. Игор Ахба агубернатор изеиҭеиҳәеит уи ҳтәыла иаиҭо ацхыраара Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҭабуп шахиҳәаауа, ааԥхьарагьы шиҭо уи Аԥсны даҭааразы. Имҩаԥигеит алҵшәа аазышьҭуа аиԥыларақәа жәпакы. Уа иазааҭгылан 2010 шықәса рзы Аԥсны Алада Новгородтәи аобласти рыбжьара аусеицуразы анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра иаҵанакуа асааҭқәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьеи аԥсуа бызшәа арҿиареи аекономика арҿиареи аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русуреи рызҵаарақәа ирзааҭгылан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба амассатә информациатә хархәагақәа рнапхгаҩцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Аԥсны Ахада ииҭаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаҵо игәаанагара аартны иҳәеит. Убри аан иалкаан аҳәынҭқарра аекономика алҵшәа бзиалатәи аҿиаразы ихадаратәны ииԥхьаӡо ахырхарҭақәа. Аԥыза-министр Артур Амқәаба аусутә еилатәара мҩаԥигеит ақыҭанхамҩа асааҭқәа ирызкны. Уи имӡакәа иҳәеит ари аус аҭагылазаашьа агәынамӡара шизцәырнаго. Аҳәынҭқарраҿ шьҭа нахыс абаҟақәеи агәаларшәагатә дыргақәеи рыргылареи ркыдҵареи азин ҟанаҵалароуп амонументалтә ҟазаразы Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи напхгара азиуеит аԥыза-министр Артур Амқәаб. Аҟәа иаатит аҽыхәтәырҭа ҿыц «Аҳәса ргәабзиара ацентр» захьӡу. Уи еиқәыршәоуп зхаҭабзиара ҳараку амедицинатә маругақәеи аԥышәа бзиа змоу аусзуҩцәеи рыла. Аҳәса ргәабзиара ацентр «Мама» аҭааҩцәа рыдкылара иазыхиоуп. Гал араион ахала анапхгара аҭара адепутатцәа ирзалху аҿҳәара ацҵара азакәан апроект аиҭакрақәа ралагалара азҵаара иалацәажәон имҩаԥысыз Жәлар Реизара аилатәараҿы. Аԥсны Аконституциа азакәан инақәыршәаны аҭыԥантәи анапхгара аҭаратә усбарҭақәа рдепутатцәа рыҿҳәара азакәан аҿы иарбоуп. Урҭ аналырхлак анаҩс 4 шықәса аҿҳәара рымоуп. Араионтә еизарақәа рахь аҵыхәтәантәи алхрақәа мҩаԥган 2011 шықәса рзы. Урҭ ирзыԥҵәаз аамҭа нҵәеит февраль 2015 шықәса рзы. Апарламент аҿы Аԥсны Ахада еснагьтәи ахаҭарнак Дмитри Шамба иажәақәа рыла, Гал араион аҿы ада ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҿы ари апроблема ықәгылаӡам. Уи адепутатцәа иреилиркааит азҵаара ашьҭыхра ҵаҵӷәыс иамоу. Урыстәылатәи атәанчахәы аиуразы ҿыц ашәҟәқәа алазҵо Аԥсны атәылауаа рзы уаанӡа иҟаз аԥҟара аиҭакрақәа алагалоуп. Аха уи иаҵанакуа ҿыц атәанчахәы зауа роуп ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба имҩаԥигаз аиҿцәажәараҿы. Уи иалахәын аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра, абанкқәеи апрокуратуреи анотариалтә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи. Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы Амшын Еиқәафымца мчы аиҳабы Аслан Басариа адепутатцәа иреилиркааит Егрытәи афымца станциаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәеит ҳтәыла анапхгара афымца лашара азҵаара аӡбара анаԥшадыркхьоу. Аслан Басариа иажәақәа рыла, Егрытәи аӡеизгарҭа иҭоу аӡы ҳасаб азуны аамҭа-аамҭала алашара арцәара ишаҿугьы, уи ҳтәыла ауааԥсыра афымцала реиқәыршәара мызкы заҵәык шакәу иахьазхо. Апроблема аӡбара алыршахоит афымца лашара аахәазар, аха ус еиԥш алшара амам ҳҳәынҭқарра. Уажәазы Аԥсни Урыстәылеи аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит абри азҵаара иазкны. Атәыла аҩныҵҟа акриминогентә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ацәгьоурақәа рыԥыҟәҟәааразы амилициа аусуцәа имҩаԥырго аусқәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Забшьба ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны. Аминистр даҽазныкгьы ирҵабыргит имаҵура иадҳәалоу аусқәа рҟны иаргоу азҵаара шыҟам. Убри аан иҳәеит ажурналистцәагьы ркьыԥхьуазы аҭакԥхықәра шрыдло, еиҳаракгьы ииашам информациа рхы ианадырхәо. Леонид Забшьба иҳәеит, есуаха ареспубликаҿы рмаҵуратә уалԥшьақәа шынарыгӡо агәаҭаратә автомашьынақәеи амилициа аусзуҩцәеи. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ауааԥсыра рыдкылара иалагахьеит. Ԥшьышықәса ицоз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшон ҩымз раԥхьа. Макьаназы амедицинатә техника шырзымхогьы аҳақьымцәа ахыбра ҿыц аҟны аусура иалагахьеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит ҳтәылаҿы иааны иҟоу Кавказ ашәарҭадареи аҭышәныртәалареи алыршаразы Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҟны аҵхантәиҩра зуа ООН ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы ирылацәажәон декабр 8-10 рзы Женева имҩаԥысыз 34-тәи араунд алҵшәақәа, иара убас март 22-23 рзы имҩаԥысран иҟоу аиԥылара ҿыц аусхәаԥштә. Рауль Ҳаџьымба адҵа ҟаҵара инапы аҵаҩит ааигәа Жәлар Реизарахь иҟаиҵаз анашьҭымҭаҟны иазгәаҭо атәыла аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика иадҳәалоу аусӡбатәқәа рынагӡараз. Уи аҟны иалгоуп анапынҵақәа, урҭ рынагӡаразы аҭакԥхықәра зду ауааи аусҳәарҭақәеи, иара убас анапынҵақәа рынагӡаразы аҿҳәара. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿ аҽазыҟаҵарақәа ирыцуп. Артиллериатә арргәыԥ аҟны армаҵура зхызго аҿар ирдырбон акәылӡтәы техникеи автомашьынақәеи рныҟәцашьа. Ԥшьымз инарзынаԥшуа аусурақәа ицоз хыркәшоуп аҩада Ешыра аҵыԥх аԥхынразы иҟаз амш цәгьақәа раан амҩаду ахьҿыбгаз аҭыԥ аҿы. Иааидкылан амҩаду ахәҭак аиҭашьақәыргылара иақәхарџьуп 22 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аҵарауаҩ Аслан Аҩӡба адоктортә диссертациа ихьчеит, уи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иазкуп. Ахыркәшамҭахь инеиуеит ҳреспублика ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа рыҭара аҽазыҟаҵара. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Уи иажәақәа рыла, адокумент ҿыцқәа ауааԥсыра рыҭара рнапы алакхоит апаспорт ҟәшақәа 13-и ОВИРи. Аҟәатәи аԥышәаратә патологиатә терапиа рнаукаҭҵааратә институт ахь Виетнамнтәи иааргеит амаамынқәа 40. Уи иабзоураны аинститут аҟны акьыбеи егьырҭ хәшәтәышьа змам ачымазарақәеи рҟны ахәшә аԥшааразы аԥышәарақәа рыцҵаразы алшарақәа ҟалеит. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата 2016-тәи ашықәсазы иалнакааз анаплакқәа ркаталог ӡырган. Уи иазкуп Аԥсны атуризм аусушьа. Абасала ибеиан иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Уажәы ҳаиасып ҳтема хадахьы. Ҳџьынџьуаҩ, апоет, аҵарауаҩ, кавказҭҵааҩы Омар Бегәаа диижьҭеи 115 шықәса ҵит. Ари арыцхә инамаданы иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа. Март мза алагамҭазы дҵаны ирыдуп аусмҩаԥгатәқәа рыплан аиқәыршәара. Уи аганахьала иазԥхьагәаҭаны ирымоуи, атәылаҿы имҩаԥысраны иҟоу егьырҭ акультуратә усмҩаԥгатәқәеи ҳирдыруеит ҳастудиа иахьатәи асас, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Бзиала шәаабеит, Владимир Константин-иԥа. Иара жәбаат. Омар Бегәа ихаҭареи уи аԥсуа бызшәа аӡыргараҿы ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл иазхьаԥшырц азы иҟаиҵоз аусура атәы аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҳәара уадаҩуп, аха уеизгьы уи ҳҽазаҳшәап. Аԥсны Ахада ақәҵара идикылеит ииубилеитә мшы иадҳәаланы. Омар Бегәа ихаҭара аԥсуаа ҳзыҳәан иаҵанакуеи? Иҭабуп. Омар Беигәа, Беигәаа ҳәа акәын иара нас ишиҩуаз, Омар Беигәаа, ари ауаҩ ихаҭара хаз иҟоу шәҟәык азукыртә убри аҟынӡа имҽхак ӷәӷәоуп иара. Аҭоурых атәы уҳәома, аԥсуаа ҳаетнографиа атәы уҳәома, инапы злакыз ҳбызшәа, ҳжәытә, ҳҿатә, аха раԥхьа иргыланы иазгәаҭатәу, амҳаџьырра ахлымӡаах, ахамышҭыхә ззырҳәоз ахҭысқәа, абарҭқәа ирылҵыз ҳажәлар рыҩныҵҟа, атәым дгьыл аҿы диит, изҳаит, дшьақәгылеит, ихатәы бызшәала, ԥсышәала апоезиа ҳарак аԥиҵеит. Уи иџьоушьартә иҟами, абас еиԥш атрагедиа, рыцҳара иалҵны, зхатәы дгьыл аҿы акәымкәа, тәым џьара, нахьхьи амшын нырцә иаԥиҵеит, ус баша-маша акәымкәа, даараӡа иӷәӷәоу апоезиа ахатәы бызшәала. Убри мацара иаҳәо рацәоуп, шаҟа идоуҳатә гәамч ӷәӷәаз атәы аҳәоит. Уи анаҩсангьы иазгәаҳҭап, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Аҳаџьым инапы зҵаҩу ари адҵа ақәҵара зхылҿиаауа егьырҭ аҭагылазаашьақәа. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихаан раԥхьаӡа Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара зауз аԥшьҩык рхыԥхьаӡара далоуп, иара ишыжәдыруа еиԥш. Баграт Шьынқәба, Омар Беигәаа, Мураҭ Иаӷан, Фазиль Искандер. Убри аҟынтә ҳара иаҳуалуп, абри ауаҩ егьырҭ амзызқәа инарыдкылан, иара абри ахҭыс инамадангьы ихьӡ акамыршәра, игәаларшәара, ари идеологиатә ҟазшьа змоу зҵаароуп. Уи анаҩсангьы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат ҳәа ахьӡ ианаршьахьеит. Изхылҿиаауа, ажәакала, абри ахҭыс рацәоуп. Насгьы иара ара шәа шәазҵааит, аԥсуаа ҳҭоурых аҿы, ҳжәытә, ҳҿатә доуҳатә ԥсҭазаараҿы иааиникыло ароль, аҭыԥ ҳәа. Еиҿурԥшыр ҟалозар, ҳадиаспора рзыҳәан, ҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рзыҳәан, иара Дырмит Гәлиа иеиԥш, абас Баграт Шьынқәба иеиԥш, абас иҳаракны ихәаԥшуеит, иахьагьы ихәаԥшуеит, ҳаргьы убыс ҳихәаԥшуеит. Избан иара еснагь иажәеинраалақәа рҿы Дырмит Гәлиа уахь ҳәа изыҩуа, Аԥсны аӡбахә аниҳәо? Избанзар Дырмит абри аԥсуаа ҳҩыра, ҳжәытә, ҳҭоурых, ҳҿатә, ҳкультура, ҳтеатр, изҳәаз еиԥш, абарҭқәа зегьы-зегьы ицәа ишҭеигӡаз, ишилшаз атәы иаргьы идыруан. Ара иаазгар сҭахуп цәаҳәақәак Аԥсны иазкны ианиҩуаз ажәеинраала иаҵаиҵоз ацәанырра шаҟа иҳаракыз: «Умца харԥны, усшәында, ных сҳәарымызт, Аԥсны, умца гәаӷьны, усыӷразааит, сгәыӷра ԥымҵәааит, Аԥсны», ҳәа иҩуеит жәеинраалак аҿы. Даҽаџьара: «Аԥсабаран уа уҷыда, акы сашьҭам, Аԥсны, аҳ, угәаҿы сыԥсында, сааугәыҵаукрын, Аԥсны», ҳәа иҩуеит. Ижәбома, шаҟа мцала еибарку, шаҟа цәанырра ҳаракыла еибыҭоу, еибарку иара ипоезиа, уи иара акык-ҩбак роуп сара сзыԥхьаз, убыс Дырмит Гәлиа изку ажәеинраалаҿы: «Иуаҭәоу сзымҳәо сгәы иалоуп, ухьӡ сгәы ианҩаалоуп, уԥсаҵаҟа сыԥсы ыҟоуп, рхьы, Гәлиа Дырмит ду», ҳәа абас дихцәажәоит. Егьыс, хьыӡҳәала иаҳҳәозар, иара аҭҵаарадырра аус аҿы, аҭоурыхҭҵаараҿы иаԥиҵақәаз иаҳҳәап, Аԥсни Кавкази рҭоурых, ретнографиа, рбызшәа, рмифологиа, абарҭ зегьы инапы рылакын, Кавказтәи ахыҵхырҭақәа адунеитә цивилизациа аиара иазкны ҳәа Стампыл 1985-86 шықәса азыҳәан иҭижьит ҭырқәшәала ашәҟәы ду. Аԥсуа мифологиа, Стампыл, 1971 шықәса азыҳәан, зегь реиҳа ижәытәума аԥсуа мифологиа ҳәа азҵаара ақәиргылоит. Азҵаара ақәиргылоит, аҭакгьы ҟаиҵоит. Аиллиустрациа зцу аԥсуа мзар, 1968 шықәса азыҳәан иҭижьуеит. Инижьит аԥсуа етимологиатә жәар х-томкны иҟоу, аԥсуа грамматика, егьыс ипоезиа атәы абра снапы иакуп, ишыжәбо еиԥш, абра Нели Ҭарԥҳа редакторра зылуаз, аԥхьажәагьы ззылҩыз ашәҟәы, «Асҭампылтәи аԥсуа бжьы» ҳәа илирикатә еизга, Владимир Агрба, Руслан Агәажәба, Џьума Аҳәба, Владимир Аҵнариа еиқәдыршәаз ашәҟәы, абригьы иахьа џьашьахәык иаҩызоуп, иуԥыхьашәаӡом, шамахамзар аиҭаҭыжьра ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Абас ала, иара иҭоурых иаҳҳәозар, абарҭқәа, аԥсуа поезиа антологиа Мушьни Лашәриа еиқәиршәаз аҿы иреиӷьу иара иаԥҵамҭақәа, ипоезиатә аԥҵамҭақәа еидкылоуп. Абас ала иҟоуп иара иҭынха. Нас иуҳәар ауеит, иара иусумҭақәа инапы злакыз зегьы аԥсуа тема, аԥсуа, Аԥсны шаныԥшуаз зегьы зехьынџьара убри иара иԥсадгьыл ахь дшазхьаԥшуаз, дшазхьаауаз. Уи нас ишәгәалашәоит, иара аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи аӡәырҩи иареи ашәҟәқәа рыбжьан. Ашәҟәқәа рыбжьан еснагь Кьыршьал Чачхалиеи иареи ирыбжьан, Владимир Ахибеи иареи ирыбжьан, Рушьби Смыри иареи аигәныҩра рыбжьан, жәеинраалала еицәажәон. Убыс иҟан имаҷымкәа. Даараӡа уи атәы уҩуазар, Омар Беигәааи, егьырҭ аԥсуа поетцәеи ирыбжьаз аиҩызара атәы уи ҭоурых ҿыцк ыҟоуп. 1994 шықәса азын Баграт Шьынқәба днарԥхьеит Кавказтәи аибашьра еилгеижьҭеи 130 шықәса ахыҵра иазкыз Анкара, Стампыл имҩаԥысуан симпозиум ду. Убраҟа еиқәшәеит Баграт Шьынқәбеи Омар Беигәааи. Реицәажәара авидео ианҵаны иҳамоуп. Иԥсаҭа бзиахааит, Ахра Акаба иакәын иҭызхуаз, аԥсуа телехәаԥшра аоператор. Ара иҟоуп, шәа шәҿы иҟоуп. Уаназыӡырҩуа ҩыџьа иналукааша апоетцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, аригьы дпоетын, аҭоурыхгьы даҿын, егьигьы дпоетын, аҭоурых даҿын, еишьашәалан зегь рыла рхьаа, рыгәҭыха, рдунеихәаԥшра, реицәажәара уаназыӡырҩлак, епохак арҵысуеит, убриаҟара иӷәӷәан, убриаҟара угәы архыҭхыҭуа Стамбул убра реицәажәара ҟалеит. Егьыс уаанӡа иаҳҳәахьеит, ари абжьарак ҳџьынџьуаа рырхынҳәра ахеилак аҿы, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа иазгәарҭон, раԥхьаӡа акәны официалла, нас знык-ҩынтә иаахьаз, ицахьаз ыҟан ажәытә, аха инарҭбаан иааз ҳџьынџьуаа рыгәҭа дгылан дааит Омар Беигәаа 75 шықәса рзын. Нас 40 шықәса ҵит ҳәа ами, нас иаанаго уи иҳаԥхьаӡозар, сынтәа иазгәарҭеит, ари ҳџьынџьуаа рырхынҳәра иазку ахеилак аҿы инарҭбаан иазгәарҭеит абри ахҭыс. Усҟан Омар Беигәаа иҩызцәеи раара Аԥсны иналс-аалсны аинтеллигенциа ирԥыло, анхаҩцәа ирԥыло, ажәлар ирԥыло иҟарҵаз, ҳмилаҭ реидкылараҿы, ҳмилаҭ раӡәкраҿы иаҵанакуа шьардаӡоуп. Уи иара хашҭра ақәымкәа ишьҭамҭа уагьы инижьит. Еснагь Аԥсныҟа игәы ихон. Ус жәеинраалала мацара, қьаадла ҳәа акәымкәа, иҟаиҵоз зегь зызкыз убри акәын, доуҳатә рҵаҩны, доуҳатә ԥхьагылаҩны дрымоуп ҳадиаспора, дҳамоуп ҳаргьы. Избанзар, ари џьашьахәуп иара аԥсабарала уахәаԥшуазаргьы, илшаз, абасҟатәи абра иқәаҳԥхьаӡаз, ус исзеиқәымԥхьаӡаз шаҟа ыҟои? Аԥсуа институт аҿы хә-томкны иҟалараны иҟоу аиқәыршәара иаҿуп. Маҳаинур Папаԥҳа даҿуп хазы ҭырқәшәала иара иархивқәа рыҭҵаара. Уи уажәы акомиссиа иаԥҵоу убрахь иаҵанакуама убарҭ аусмҩаԥгатәқәа? Хымԥада. Имҩаԥысраны иҟоу убри инарҭбааны шәалацәажәа? Иааиуа абыржә ҳазҭало амчыбжь азыҳәан ҳаиқәшәоит абри акомиссиа иалоу, иреиӷьу ҳашәҟәыҩҩцәа уа иалоуп, иреиӷьу ҳҵарауаа иалоуп, ҳаинститут, ҳауниверситет, ҳадиаспора рхаҭарнакцәа, ҳара ҳџьынџьуаа, аратәи сеидру, ҳџьынџьуаа аԥхьагылара рзызуа, Октай Чкотуа, Сонер Гогәуа, иаҳҳәап, Маҳаинур лхаҭа дааран дыҟоуп аконференциа мҩаԥылгарц. Иара иӡбахә ала, абарҭқәа зегьы мҩакы иқәҳҵарц ҳгәы иҭоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит. Нас абри ааԥынынӡа, ааԥын ианымҩаԥааго аҿҳәарагьы арҭ аҩымшк иԥҵәаны, ауаа ирылаҳҳәоит, ааԥынынӡа абарҭ иазгәаҭақәоу зегьы-зегьы еишьҭагыланы ицалароуп. Ҽнак иаалырҟьаны иҟаҳҵо акәӡам. Ари ныҳәак еиԥш, милаҭтә ныҳәак еиԥш амҩаԥгара ҳгәы иҭоуп, ҳадиаспорагьы алархәны абас иҟоуп. Амҽхак ҭбаахоит, излеилыскааз ала ари. Иашан иазгәабҭеит, Сима, ҳәынҭқарратә мҽхак змоу, ҳәынҭқарратә усмҩаԥгатә дуны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Нас аҵыхәтәаны ахыркәшаратә иубилеитә рыцхә анаало, сара агәра ганы сыҟоуп, иреиӷьу ҳара ҳхыбрақәа рҿы иреиӷьу азнеишьа аманы, уигьы арҭ аҩымшк иазгәаҭахоит, имҩаԥаагароуп, ажәахәқәа ҟалашт, ҳадиаспора ахаҭарнакцәа ааҳԥхьашт, иӡбахә цәыраагашт, иӡбахә измаҳацгьы ираҳап. Иаҳҳәап, ҳара хәыҷык уи абжьаратә абиԥара иеиуа, аҿарацәа рабиԥара иеиуа астудентцәа роума, цәгьамкәа ирдыруеит, аха ҿыц иҩеиҵагылаз аҿар иззымдыруа ами ари иҭоурых. Иаҳҳәап, абри ашәҟәыҷы сзыԥхьоз Асҭамбултәи аԥсуа бжьы иҭыжьуп 1990 шықәса рзыҳәан ашәҟәҭыжьырҭа «Алашараҿы». Ари еиҭаҭыжьтәуп, хымԥада иҭҳажьроуп, избанзар ари гәҭыха ҳәарак, уасиаҭ ҳәарак иаҩызоуп, иара иаашьҭухлак иажәеинраала Аԥсны иазкума, иҩызцәа рахь иааишьҭуама, ҳжәытә ҳҭоурых иазкума, иааиҩуа зегьы-зегьы ари игәеисыбжь зныҩуа уасиаҭ ҳәаран иҟалеит. Ус анакәха, абри иахьа ҳҿар еиҭаҭыжьны ираҳҭар, аӡыргара азааура ателехәаԥшраҿы, арагьы афильмқәа ҟаҵаны ишәымоуп, арагьы аџьабаа дыжәбалахьеит, еиҭадәықәҳҵар, аус рыдаулар, ари иаҵанакуа даара ирацәахоит ҳмилаҭ рдоуҳатә хәыцшьа, рдунеихәаԥшра ашьҭыхра аус аҿы аҵакы ӷәӷәахоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Аԥсуа ҭоурых ду змоу жәларуп, ҳажәлар аамҭа хьанҭақәа рацәаны ирхыргахьеит, ақәӡаа рхы иқәгылахьеит изныкымкәа, аха ирылшеит уи аиааира, абызшәа дмырӡеит, ҳкультура дмырӡеит. Сара сгәы иаанагоит, раԥхьаӡа иргыланы абри Омар Бигәаа еиԥш иҟаз ауаа ирыбзоураны. Ааи, Омар Бигәаа еиԥш иҟаз ауаа ирыбзоураны, абри 160 шықәса инарзынаԥшуа, мҳаџьырра раԥхьатәи аетап ҳәа ыҟан, аҩбатәи аетап, ахԥатәи ахҵәара-ахԥсаара иҟаз, иаҳзаанагаз уи ҭоурыхла иҩуп, иҳәоуп, Гьаргь Ӡиӡариа ишәҟәы ыҟоуп, Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» ыҟоуп, ус ирацәоуп иҵегьы уи иазку аусумҭақәа, аха абри арыцҳара ду, абри аӡыблара ҳалызгоз раԥхьагылаҩ иакәын, абри убыс Мусҭафа Быҭәба, дара егьеизааигәан, егьин изхысҳәааз, абри аԥсуаа ҳдоуҳа ԥсра-ӡра шақәым атәоуп иҳәо, абри ҳбызшәа хаангьы ӡра-ԥсра шақәым атәоуп иҳәо, избанзар, шәа шәазхәыц, егьыс иақәшәақәаз ыҟоуп амҳаџьырра, рыцҳара, ахҵәара-ахԥсаара амилаҭқәа адунеи аҿы, аха уи ашьҭахь дара рбызшәақәа ахьырцәыӡызгьы ҟалеит, рҭоурыхгьы, арҭ ҳакәашарақәа, ҳашәаҳәарақәа, ҳхәыцшьа, ҳтәашьа, ҳгылашьа, ҳҟазшьа, ҳхымҩаԥгашьатә етикет, абарҭқәа зегьы-зегьы џьара-џьара раасҭа уахь еиқәханы иахьыҟоугьы ыҟами, Ҭырқәтәыла, Сеир иоума, аҽаџьароума, Иорданиоума, абри арахәыц ԥҵәа ахьԥымҵәаз, абри иахьеиқәхаз изыбзоуроу аԥхьагылаҩцәа, адоуҳатә ԥхьагылаҩцәа рыман Омар Беигәаа еиԥш иҟаз, Омар Баирам-иԥа Беигәаа. Ари дынцәахәны Анцәа даҳзылбааишьҭит. Абас сгәы иаанагоит. Ус анакәха, ишәҟәқәак ааҭыжьны абиблиотекақәа инарыҭаны иазхаӡом, ихьӡ ҳәалатәуп, иӡыргалатәуп, ҳаргьы ҳӡырнагоит. Шаҟа Омар дзырааго аҟара ҳара ҳхаҭақәагьы ҳӡырнагоит. Уахь ахы ҳархароуп ҳара, ҳкультура, ҳхәыцшьа, ҳдунеихәаԥшра, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ашәҟәқәа рыда Омар Беигәаа ихьӡ зҳәо Аԥсны иҳамои уаҳа? Имҩа, амҩа ихьӡ ахуп Аҟәа, ишыжәдыруа еиԥш. Уа амемориалтә ӷәы кыдҵоуп, шықәсқәак раԥхьа иҟарҵеит абри арратә комиссариат азааигәара, наҟ ихараны акәымкәа, уахьыныбжьало уи мышкызны Аҟәа иҵегь аҽарҭбаар, аҽарманшәалар, ианыԥшӡахалак, ианеиҿкаахалак, уи иара аҭыԥ ҩашьара ақәымкәа иҟалоит. Уажәы иара ҳџьынџьуаа рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә хеилак иҳамоу аҳаразиа Владимир Никәала-иԥа излеиҳәо ала, ибаҟа, ибиуст, уигьы рхианы иҟоуп, уигьы аҭыԥ азыԥшаахоит, абарҭ аныҳәақәа рыламҭала азыҳәан иқәыргылахоит, уигьы аҭыԥ азыԥшаан иҟаҵахоит. Ихьӡ зху амузеи ҳамоуп. Аха амузеи иара ихьӡ ахуп, аха ҳџьынџьуаа рҭоурых иазку амузеи, Џьамбул Инџьгьа ҳәа аҷкәын, баҩхатәра злоу ҷкәыноуп, иубартәиоуп, ифильмқәа, егьи дызҿу аҿы убри напхгара еиҭоит. Уигьы абри иазгәаҳҭо аҿы ахеилак иаргьы дадҳәалоуп, дадыԥхьаӡалоуп, уигьы иара иплан имоуп. Иҟаиҵаша, ииуша, иҟаиҵахьоугьы, еизигахьоугьы маҷӡам. Абас хаҭабзиарала дазнеиуеит дызҿу аус. Егьыс, ԥхьан исҳәан еиԥш, ҳашәҟәыҩҩцәа, аҳәап, иара Борис Алмысхан-иԥа Гәыргәлиа шаҟа хкы иҩхьааз Омар иӡбахә ала, шаҟа жәеинраала, шаҟа статиа, убыс изыҩхьоу, иаԥызҵахьоу Денис Чачхалиа, са иахьынӡаздыруа, дашьҭоуп абри Омар Беигәаа иархив аиқәырхара, асиа ашьақәыргылара азыҳәан дцахьеит, даахьеит, дашьҭоуп. Ус иашьҭоу Ԥыҭҩык ыҟоуп, аха ара аус злоу Емма Кьылба, ҳаԥсуа институт аусзуҩы, даара џьа зылбоит абри Омар иҭынха, аспект-аспектла, абызшәадырра аганахьала, даҽак аганахьала аҿар азкны илымоуп. Абри ахәтомқәа ҳазҿу хәыҷы-хәыҷла азааигәахара ҳаҿуп, аха актәи атом абри аныҳәақәа рыламҭала азыҳәан иҭаҳмыжьыр ада ԥсыхәа ҳамам, уи атәы еибаҳҳәахьеит Аԥсуа институт адиректор Уасил Шамониа-иԥеи сареи хаҭала еибаҳҳәахьеит, ҳахьӡартә иҟоуп. Уи аҳәынҭқарра рзы дгәылоу ыҟоуп апроектқәа, аганаҿы ҳгыларц ҳгәы иҭаӡам. Иуҳәар аума, абри арыцхә ҳазҿу сынтәатәи ашықәс акультуратә усмҩаԥгатәқәа хацнаркуеит, акультуратә хҭысқәа хацнаркуеит? Сгәы иаанагоит, абри иара игәы ҭыӷьӷьаа, иԥсы ҭыӷьӷьаа Аԥсны азыҳәан дшыҟаз еиԥш, иԥсҭазаара маҷк инимӡеит, шәкы днарҭысит. Уи Анцәа дҳаҭәеишьеит, ус шәкы днарҭысит. Са исгәалашәоит, Владислав Григори-иԥа напынҵа ҳаиҭеит, абри ииҭаз аорден Ахьӡ-аԥша иара инапы иарктәуп ҳәа анҳаиҭаз Сҭампыл ҳаныҟаз, убра днеит иара, дбыргын, хәыҷык дааԥсахьан, аха ихшыҩ еицҳафыруа ишыҟаз, деилыҷҷа ихәыцшьа, игәы былуа, ихы былуа, уажәы-уажәы аҽырҳәа илаӷырӡқәа аахаддыло, абри Аԥсны, Аԥсны аниҳәалак, еҳ, ԥсеивгарҭак ҳәагьы имами иара џьара, абри Аԥсны шиҳәоз мацара, Аԥсны аԥсуа жәлар ртәы шиҳәоз мацара, ҳбызшәа иқьышә ишықәкыз мацара, абас идунеи иԥсахит, аха ас еиԥш иҟоу ауаа ԥсӡом. Арҭ ас еиԥш иҟоу ауаа, дара убыс ала Анцәа иаҳзишеит, дара рҭынха аус ауеит даҽа шәышықәса ԥхьаҟа, даҽа зқьышықәса ԥхьаҟа убыс иҟаз хаҭараны дыҟан Кавказаа зегьы ҳзыҳәан. Избанзар, иара аԥсуаа ҳамацара ҳҭоурых акәӡамызт иҭиҵаауаз, ачерқьесқәа, ҳашьцәа адыгаа рҭоурых ахьаларсу, урҭ араб ԥхыӡхырҭақәа, еиуеиԥшым адунеитә хыҵхырҭақәа архивқәа рҟны еидикылаз, иара ус здиулаз архивтә хыҵхырҭа мацарақәа рзыҳәангьы уахгьы-ҽынгьы институтк аус ауртә иҟоуп. Институтк аус ауртә иҟоуп, убриаҟара иҭбаан иара ихәыцрақәа рымҽхак, рмасштаб. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьа аԥсуа телехәаԥшраҿы абри аҭоурых ҳахьалацәажәоз ааигәагьы ажәабжь ҿыцқәа рҿы иҟан. Сгәы иаанагоит, са ишәыҵасымҳәаргьы, шәа ижәдыруеит, иара изкны цикл бзиак аартызар, абри иара изкны даараӡа акраҵанакуеит ҳәа. Интеллигенциа рхаҭарнакцәа цәажәап, ҳадиаспора рхаҭарнакцәа, ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа цәажәап. Сара Сонери сареи еицәажәара ҳаман, иара анапхгара зиҭо афонд аҟынгьы Омар ирыцхә иазкны, 115 шықәса хыҵра иазкны, уа программак рымоуп дара. Даргьы иҟарҵалоит, аха ҳҽеибыҭаны, еиҿыбааны иҟаҳҵо, ҳамчқәа еибыҭаны абас имҩаԥаагап ҳәа еибаҳҳәеит. Убыс иҳәеит Октаигьы. Абри иҵегь ҳаиднакылоит, ҳаидикылоит иара. Ҳхәыцрақәа, ҳдунеихәаԥшра, ҳхьаа, ҳагәҭыха еибаҳҳәартә еиԥш алшара ҳаиҭоит Омар. Уахьынтәи илаԥш ҳхуп. Ажәакала, Омар Бигәаа изкны иҟаҵоугьы маҷӡам, аха иҟаҵатәу ҳаԥхьа ишьҭоу рацәоуп, уи ателехәаԥшцәагьы абара рылшап ҳәа, алшара роуп ҳәа сгәы иаанагоит. Владимир Константин-иԥа, иҭабуп ҳаицәажәаразы, иҭабуп аамҭа ԥшаны шәахьаҳзааиз. Абзиараз, аманшәалара. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит иахьа дсасны дшаҳҭаз акультуратә зҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Амчыбжь ахҭысқәа шәаҩшәмыжьын. Абзиараз.